Жәлар риза реиҳабы Валери Кәарҷиа асасцәа еидкылоу иҳәеит, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни еидызкыло шырацәоу, аусеицуразы анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭрақәа шмаҷым. Ҳажәларқәа иуадаҩыз аамҭа рхыргеит, усҟангьы ҳаидгылан, иахьагьы аҿиара амҩа ҳаицануп ҳәа азгәеиҭеит Жәлар риза реиҳабы Валери Кәарҷиа. Мы создали ещё в 2006 году содружество, значит, ассамблеи трёх государств, позже, более поздно подоспела, вошла Южная Осетия. В 2006 году был подписан договор. С тех пор развиваются наши разносторонние связи, отношения. Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика апарламент еиҳабы Пиотр Гассиев ҭабуп ахиҳәааит аныҳәа аҽалархәразы ааԥхьара ахьрырҭаз азы. Ҳажәларқәа знысыз амҩа хьанҭа ҳаиднакылеит. Иахьа иҳамоу ахақәиҭра аагара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни аҿиара амҩа иануп, урҭ зегьы зыбзоуроу ҳфырхацәа роуп ҳәа азгәеиҭеит Аахыҵ Уаԥстәылатәи Ареспублика апарламент еиҳабы Пиотр Гассиев аиԥылараҿы. Наши народы связывают многовековые отношения. К большому сожалению, события, негативные события последнего времени связали наши народы ещё ближе. У нас были общие враги, общие друзья. Мы вместе обильно покрыли, полили дорогу кровью наших лучших сыновей и дочерей. И слава Всевышнему, слава Господу Богу, что это всё было не напрасно. Иара убасгьы Пиотр Гассиев Жәлар реизара адепутатцәа Аахыҵ Уаԥстәыла иаҭаарц азы ааԥхьара риҭеит. Ҳаиԥылара ахыркәшамҭазы агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.